小学校、八本小学校です。時間は午前7時から午後9時までです。次に2歳証明書に関する情報です。世界的には法的な指針を取る際などに使われた2歳証明書の発行が始まりました。2歳証明書は被害の度合いを証明する書類で、自治体による調査のもとに交付され、住宅の被害を受けた人を対象にさまざまな法的支援を用意される必須になります。震度5強の揺れ観測した場合のあるご覧の通りです。新潟市税制課に郵送、または市税制課に直接提出です。あまり見ると、この役とこたっぷり地足あんまり降らなければなって思ってるんですけど、石川県と福井県で30ミリと予想されています。明日午後からは雨が次第に雪に変わり、怖いね。何これ。Oh my god. Ayan no. Oh, kuwari din nasira. Oh, jinja ka? Ah, dito daw. Diyan daw nasira yung jinja, yung parang ano nila. Doon ko ano ito, nagutsi? Masuda jugo. Ayan po, nasira. Pwede siyang daanan dito sa parting to. Pero dito, hindi pwede. Kasi nga, may ano, jinja malapit yung ano, simbahan. Oo, dito. Oh, naku po, ano ba yan? Grabe talaga yung 7.5 na yan. Huwag naman sana bumalik at pumunta doon sa malayong lugar na walang tao. Punto Jishin go, Darinay. Go, why so minasan? Samishi style. Ayan. Punta kami guys sa lugar ng pinsan ng ni boss. Nasira daw ang bahay, kaya medyo dadalawin namin sila doon. At mukhang na sobra ng pagkasira ng bahay. Ito ay nangyari ng January 1 at ngayon po ay 1 linggo na po nakakalipas. Bibisita po kami doon sa kanyang kamag-anak. Sana maging okay pong lahat. So ngayon, grabe daw.